الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم افتح علينا فتوح العارفين ونور قلوبنا بنورك ومعرفتك يا رب العالمين. Ya, nyoe mantong masalah bateue seumayang. Bateue seumayang nyang keu-11 ka taklek deungon sesuatu, bukan? Ya. Na deuh, bukan? Bateue seumayang nyang keu-11 deungon tataklek sesuatu. Nyang baik tasengaja tataklek atau trok deungon barang nyang tataklek nyan, bateue seumayang. Nyang taklek kiban peumahaman? Tataklek, takheun bak gob. Nyoe ilôn meunyo andai kata trok si pulan itit-tit Honda ikeue rumoh lôn, peureulôh seumayang. Adak trok meuhana trok, bateue. Ya, meunyo trok, leubeh aula. Bukan sebab. Ya, karena tataklek. Ya. Sehingga nyoe bak peutanyaan ukeue na ureuëng tanyong, meunyoe meunoe Teungku? Ya. Soal. Jika ditanya orang kita bahwasanya wudu dan puasa dan iktikaf dan haji tiada batal ia dengan meniatkan memutuskan dia atau menaklekkan dia, memutuskan dia dengan suatu, maka apa perbedaan antaranya dan antara sembahyang? Ya, neukalon. Peuet macam laén han putôh deungon taniet dan han reuloh deungon taniet. Pat beda? Ka saban-saban ibadat jih. Keuneuk peugah. Nyoe ureuëng tanyong ka ureuëng jeulaih-jeulaih. Mak jarang tanyong. Meunyoe seumayang ngon gara-gara tataklek trok meukeusut barang nyang tataklek nyan, bateue seumayang. Ya. Tapi nyoe meunyoe masalah wudu. Nyoe meunyoe trok pulang. Meunyoe tataklek iktikaf. Meunyoe trok ngon ateueh dua droe, nyoe ilôn peureulôh iktikaf lam meuseujid. Nyan han bateue. Ya, pat beda nyan. Haji, iktikaf, puasa, wudu. Peuet macam atra nyan, andai kata trok barang nyang ka tataklek nyan, ka tatakyin barang nyan, han bateue, pat beda. Ya, kan. Jawab bahwasanya sembahyang terlalu picik babnya daripada yang empat yang tersebut. Diambil sekaliannya itu daripada ibarat Syekh Ibnu Hajar di dalam Syarah Mukhtasar bil Fadil bi Afdalin dan di dalam Tuhfah. Ya, berarti han bateue atra nyan pakon seubab. Neujaweueb lé Syekh Ibnu Hajar dan di dalam Syarah Mukhtasar, nyan hana pat, hana teuoh peugah, karena peucik nyoe ubit masalah lam seumbahyang, karena seumbahyang meuakibat antara ureuëng ngon seumbahyang ngon po. Nyang keujeuet han jeuet taklek-taklek. Meunyoe wudu, barang i luwa nyan. Haji, barang hana saban ngon barang haji, rukon jih hana saban lagée rukon seumbahyang. Ya, makanya geupeugah seumbahyang nyoe leubeh picik, leubeh ubit masalah. Ya, ubit bab. Ya, hana saban ngon haji. Haji ibadat jak-jak. Ya. Puasa ibadat batin. Hana jeuet keu masalah. Nyoe meunyoe trok ureuëng jamé rumoh untuk buka puasa. Adak trok. Nyoe hana tabuka. Han bateue. Ya. Tapi meunyoe seumbahyang, bateue. Nampak kan? Ya, berarti peuet macam laén han bateue, meunyoe seumayang bateue. Ya. Tapi hana saban. Tataklek ibadat seumayang deungon ibadat-ibadat nyang laén. Walau keudeh wudu nyoe bahagian daripada ibadat seumayang. Teungku, taklek nyan peue? Lôn Teungku. Teutaklik janji até, menjanjikan sesuatu dengan datangnya sesuatu. Nah, ubah nyang mangat kira kan nyoe peugah bak kah bak peurumoh tu. Meunyoe ka jak keudeh uroe nyoe hana kudi, meunyoe ka jak cit jre lôn ngon kah nyan bak. Nyan dong. Nyan taklik. Nyan taklik. Peukayét. Tapeukayét. Tapeukayét buet. Nyan bak. Nyan nyang mangat ingat, peugah mangat nyan ka paléng mangat ingat nyan. Mengikat sesuatu dengan jatuh tempo sesuatu, atau hal sesuatu. Ya, mai tanyoe kon na ladôm nan ka teuka ureueng inong. Nyang meunyoe ka duek lam bak panteue sibulan, nyan rhot nikah dua. Rhot, ya. Nyan inong ulak-ulak pak duek kan. Ka mama. Ya, tapi meunyoe masalah wudu, haji, iktikaf, puasa, ha, betul. Meunyoe sembahyang, betul. Sebenarnya betul, meunyoe je lah. Teungoh sembahyang. Ladé tu. Nyoe meunyoe cek-cek udah jih tu. Kalau sembahyang, wahai pek, kan? Wahai pek. Budak RBT. Tit, tit, tit. Banyak ka Bang Mir nyang tu. Nyan bateue supaya. Buka. Sambung. Nyang ke-12, kedatangan hadas dalam sembahyang, maka batal sembahyang dengan dia, sama ada hadas itu dengan disahajanya atau tiada. Ya, nyang ke-12, bateue seumayang deungon troh hadas. Ya. Kon troh najis. Hadas. Hadas bak ureueng hina. Mam nyang teuka agam na hadas, mungken deungon seumayang meulamun ta-eu bak pisang di pantan pada dah. Ka mungken. Oh, mam bak pisang teuingat teuka Cina. Ka mungken mana meutadi bak pisang kalau dong na ileue. Teugeungi bak pisang teubayang rak jeunela. Ingat dan kadok kalau dong na meunan meuteubok ureueng tadi. Ya, mungken trok meunan. Na ureueng dan. Na. Na teuka cit. Hai kedatangan, dari kedatangan nyoe ka tatrok dudoe. Ya, ka terawan. Tapi meunyoe nyoe na trok. Ya. Madhi. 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 Nyan. Nyan, hadis kon hadas. Najis kan? Najis, ya. Najis. Nyan wajib sembahyang, wajib tunggu sembahyang lagi. Dah. Meunyoe trok madhi. Kita banyak payah ke sembahyang lain. Sembahyang lain, ya. Batal sembahyang. Karena keluar salah satu daripada dua jalan. Dan dia yang keluar itu, berarti hana payah manoe kah? Hana. Tapi katanya wajib rah tu, kah? Wajib rah. Ya, meunan. Nyoe ureueng inong keuneuk peugah masalah nyoe. Jadi tanyoe nyang na peurumoh payah tatanyong. Ada ureueng inong lôn nyoe pi peungeut hai pihak. Ya, tanyoe agam-agam hana muphom teupeu ka keuh po keudroe. Awak kanto biasa peungeut. Agam. Tangai mirah. Tangai mirah ka 27 uroe. Ya, nyan payah taingat teuka nyoe. Baca tu. Nyan bateue seumayang deungon sabab datang hadas. Ya, baik tasaja hadas nyan teungoh-teungoh taseumayang, tasaja ju ka iteubiet lagèe ureueng inong. Maka meurasa iteubiet atra nyan kareuna na tanda-tanda iteubiet. Ya. Contoh, maka barang siapa sembahyang ia serta hadas, ka meuhé geuseumayang. Ka meunan? Ya. Dengan lupanya tuwoe ataupun geupeuke. Ya. Akan dia. Teungku. Ha? Mesti kadang-kadang lam tiba-tiba mungkin teubiet. Atau rinong tu lagèe nyan ka. Nyan teungoh seumayang, nyan bateue seumayang atau kiban? Dengan sendirinya seumayangnya bateue. Bateue keudroe, walaupun nyang kali. Yang pertama gobnyan berhadas, yang kedua keluar salah satu daripada dua jalan. Dua boh sebab iteubiet, iteubiet ngon gara-gara trok hé, yang kedua gara-gara iteubiet sesuatu daripada lubang yang salah satu daripada keduanya lubang. Walaupun aneuk batèe. Walaupun aneuk manok lahé rot na. Nyan, kan. Seumayang hana bateue, tiadalah sah seumbahyangnya. Seumayang hana sah. Tapi diberi pahala. Pakon bri pahala? Deungon dikasatnya seumbahyang. Nyan, kan. Ngon gara-gara ikasat sah jalon seumbahyang, ngon gara-gara nyan geubri pahala, walaupun jih dalam keadaan berhadas. Batal. Man seumayang bateue. Oh, berarti Ni, ni, ni. Watèe gobnyan geuseumayang, teungoh geuseumayang, keunong saja lôn seumayang, nyan ka that gobnyan geuseumayang, geubri pahala lé Allah. Mai gobnyan seumayang nyan hana geupeubuet lé, pakon? Ka iteubiet hadah. Nyan. Nyang reuncana nyang keuneuk peugah, lôn keu Allah Taala kubri pahala ateueh buet jih. Pakon? Reuncana igoe. Nah. Cuma karena ka trok adat, gugur masalah. Salah satu dua jalan. Nyan saban cit. Dia kata takabom geunteut keunan. Hana mangat nyoe meunyoe kusali, meunyoe kutoh, meunyoe kubeudôh, beu teuh. Hana mangat meulingkeue gob ka duek tahajud. Geunteut ka iteubiet. Keunan? Ya. Nyan geubri pahala, pahala ka that seumayang. Seumayang ada. Seumayang ada. Pahala geubri. Baik, baik, meunoe pada ka nyoe dah. Baik dah peumada. Alah, habis utik maklum cit Tuhan. Hana maklum ya. Hana maklum. Ya. Baru na maklum ya. Ya, kan. Ya, dan jikalau berhadas ia antara dua salam, tiada batallah sembahyangnya. Dan antara dua saleuem, dia dah saleuem juga, "Assalamualaikum." Tiga tu hana meurumpok. "Assalamualaikum warahmatullah." Tiga tu hana meurumpok. Hana meurumpok saleuem tiga tu. Nyang meunan antara dua salam. Nyan meurumpok ban dua boh. Pahala sembahyang na, bateue hana. Ya, sama dengan sembahyang nyan sah. Hana payah kan. Dah lepas sembahyang. Ya. Ada masa boleh tadi, ya. Baru telepon, ini dia. Kata apa dia boleh? Dia tadi ada, dia lumayan, aduh. Cuma tak ada ni. Cuma dia kata ada ni. Kan, seumayang apa kedai nya? Yang pertama mengganggu gob je dalam seumayang. Sangka ka tu. Tuh ka. Ka, nah, mak kata. Ikamoe lam penjara. Ha? Kamoe na buka ke harwah lam lubuk untung. Seumayang, seumayang na sapotan. Teurimong meunyoe meunan darurat, seumayang dulu. Tapi cuma saboh watèe payah kada. Teukeudi maté keumah. Ha, teukeudi maté keumah. Dan meusti lagèe nyoe, paih tanyoe meusti bak teungoh peunguji tadong. Ho lôn jak. Nyan keunan ada ureueng meunoe bangka maté rumoh keudua baju. Bangka rumoh, bangka rumoh lam meunajih nyoe ka. Pai, sengaja ada kan tu. Ini kan itu. Ipa surau tu. Ya, pai, pai. Kedatangan hadas dalam sembahyang. Di bangku. Nya teubiet geunteut? Oh. Ya kan? Ya. Maka batal sembahyangnya dengan dia. Gara-gara geunteut, batal. Sama ada hadas itu dengan disahajanya, tak peugah tu geunteut. Ya. Ya, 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 ya. Keempat kan? Atau dia ada teubiet keudroe, ya, nak talak tu. Bak rehat dah beutôi tu hidup ni. Ya. Maka barang siapa sembahyang ia sertanya, ya, bukan sembahyang habis. Tidak perlu ada sembahyang sertanya. Dia kena serta bang, di bangku. Tiga. Ya, berhadas. Berhadas. Dan nyoe dah sembahyang dalam keadaan berhadas. Ya. Dengan lupanya, nang dua. Akan dia. Dia adalah, meunyoe seudua tu. Alah, bunoe, tapi dua. Sudah. Nak tuntut. Ya. Ke mana? Ya. Tiadalah sah sembahyangnya. Ya, tapi diberi pahala. Pakon diberi pahala? Dengan kasar. Ya. Sabab meunyoe dan la tu, bak teungoh tu meuji. Keunoe tajak yo gob, bukan yo likot kami. Tajak keudeh meulawan arus. Meunyoe keunoe tidak ca, keunoe keudeh hanya tajak. Jadi, dari samping. Leubeh gèt takoh meunoe tupa. Balek tu. Samping. Gan, gura di. Utoh sah tu, minta tu. Buat kami ni haju. Pinah laju, jaroe-jaroe juga paksa nak tutup. Macam lagèe nyan, pihak Spiderman. Ha, beutôi tu, hana pahala nyang beutôi. Cuma tanyoe na kira lam jamaah, ya. Kadang tanyoe kan hana di dalam jamaah. Tanyoe hana lam jamaah. Tapi sah macam tu. Sah, sambung hana beutôi-beutôi. Kan beutôi, beutôi bila. Sabab di ujong sampai ke hana gitu. Kan beutôi bila dia lebih. Di ureueng likot nyoe kon geugantoe dia. Atau beutôi, beutôi. Oh, kan meunyoe geutée sampéng kan uji dah, ribut dah. Payah dah. Ureueng likot nyoe dah mana? Ya. Ya, lebih je. Nyoe bak tateubiet nyoe tapok sah nyoe ladôm teukeujot ngon roh-roh ledah lagi. Oh. Oh, keunoe. Mesti kan kosong sah bak teungoh. Ka, tanyoe likot, ureueng sampéng kan hana geusé. Jadi tanyoe bak sah inoe kan jarak jih kan agak lhèe boh langkah. Nyoe, ha, nyoe, ya. Nyan sah, nyoe sah. Jadi nyoe kata pinah tajak di, tajak putroe tu. Ha. Nyoe tanyoe cara taisi sah kiban. Kali beureuet likot, ha. Langkah pertama ngon tarikan nyoe geuanggap sigoe. Tentu. Ya. Tapi meunyoe tajak meunoe, nyoe dua kira-kira. Tapi meunyoe tarék phon, peuduek sigoe, nyoe sigoe. Tarék lom, peuduek sigoe, sigoe. Tapi meunyoe peugah likot lam kitab, sa, dua. Meunyoe hana sejajar antara kaki pertama dengan kaki kedua, dianggap dua kali. Meunan. Meunyoe nanti gerak tiga.